Becá beci ocántir hotá báiyain, Allar waste onorá bídiyo aré fursat saibólla kucíc goríba, ar zeddúr faro eddúr hámaka cíyar gorí diba. Añár dhákottú zun asé, iín hodún añára Ruháingga maa bóinain, ítara dase añáráre eggúa bídiyo goríbolla dahái ainné, añára dase bídiyor sáte ítarar hotágin onoráre tulí dóribolla kucíc gorír. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, añára notún Bormattú aiccí de, bidecót asé de bái. Tuáñrare tuáñra ze fare, kessú fare, dúge di fare, tuáñra zodi gussá diyo, hángale Allar hañsé tuáñrar lak lak cúkuriya bái. Tuáñra zodi dóriya bái, hángale añára fujja no hái faribo, den fare bái, hái no faribo, kalam añára to kurbani goribo de acá nai, mone mikká faiyum de dila acá nai bái. Tuáñralla beci beci cúkuriya, házar házar dua. Añáráre zodi 1 kezi fare, adá kezi fare, 2 kezi fare, endilla zodi gussá diyo, hángale tuáñralla fañs ottó nomazor mazé fañs bar dua bái. Añárattú hono hono ere górgan foijjonto nai bái, ehón táibolla medical foijjonto nai. Tóile báiyain, e maa bóinunne dase añáráre dahái ainné de, ítarar kurbanor hálot tanoré buzái dibolla. Ítara becá beci gorib manúic, Bormattú notún aiccé de endilla, ítara nize yó kurban gorí no farer, ar zunottú faibo de endilla ehóno acá nai. Tóile e hotágan dase onorár muúntu tulí dóra bade Id zettór mazé foóñiccé gái, ar noóile 6 din otóba 7 din thaim asé. E thaimor bútore ítara honómikkattú zu gorí faribó de endilla honómikka noó deké torika yó nai. Tóile bidecór mazé zedún niki añárár bái boinain añárár zubanoré buzó de asó, ítarar hañsé rikuwes gorídde, onorá zodi ítara Idor din faáddi háibolla otóba fuaindóre hábaibolla ekzone zodi cé 1 kezi 1 kezi gussó fadde óile becá beci behétor óibo, ar fañs ottó nomazot onorállai dua gorí faribó. Tóile báiyain, onorá fottí ekzone kucíc goríba de, añár fisóttu asé de maa bóin iínoré e kurban Idor mazé 1 kezi 1 kezi gussó dase ítara raníyaré hái fare fán gorí zu gorí diba buli aññí e acá yián gorír. Ítara e dase becá beci duk gorí ar meénnot gorí aré e hotágan dase onoráre zana baiyé de. Onorá fottí ekzone kucíc goríba Allar waste e maa bóinain iínoré kurbainna 1 kezi 1 kezi gussó hábaibolla. Onoráttu honó guñça goru diya noforibó, ekzonottú honó 50,000 thiañ, 1 lak thiañ modot gorá noforibó. Onorá zodi cé ekzone 1,000 thiañ, 1,000 thiañ modot goródde óile 20,000 thiañ otóba 30,000 thiañ óile íin loi bañra gusto kini faribó. Ar zodi cé 20, 50,000, 60,000 thiañ ódde óile uggúa gura mikká goru kini aré ítararé borat gorí di faribó, ítara hái faribó. Allar waste onorá báiyain fottí ekzone kucíc goríba, firicor mazé gusto eriyaré baái gorí háibolla cesta nogoríba. Nize háile letthín bonibó de, ar ekzonoré hábaile nur bonibó. Endilla báfiyaré Allaye yiánor fol tuáñre kiyamotor maçót dibo de yián buzíyaré, ziín niki añár fisóttu añár maa bóinain ókkol asé, ítararé 1 kezi 1 kezi gusto hábabolla kucíc goríba. Toi ar hás gorí sáde onorá ziín niki kurban goríyaré kurbani gusto háiban, háibar cómot sáde ziín niki onorár fisóttu gorib gonda maa bóinain ókkol tíaiyé, hítarar uzu ekká gorí onorá hámaka monot goríban. Zodi ki onorá ítarar monot goijjón de óile onoráttu, onorá kurban goríyaré ze kurban gusto gín háiban hín sáde onoráttu honódin feçot nozaibó. Onorá Allar waste e maa bóinain gín saiyaré sáde onorá cúdu bana ítararé 1 kezi 1 kezi zodi ki onorá gusto di faron de óile de ítara sáde becá beci kúci óibo yián. Ítara dile adde ruye sáde onorállai becá beci dua goríbo. Yián sáde onorállai kiyamotor mazé ekkán cíc hámaka tákibo. Toi ar hás gorí bana ítara kúci óibo de híyano noó, ítara kúci óibo, ítarar dil kúci óibo de híyanor fúañre fúañre sáde oror Allaye sáde kúci óibo. Ar sáde ziín niki ítarattu gura gara fuain ókkol asé, ítara sáde oinno maincé gusto háibo, ítara sáde sai tákibo. Zodi ki onorár 1 kezi gusto hínottú zodi tará ek tukura gusto hái faijjé de óile gura fuaindór dile hondilla kúci óibo. Zaga yiánor mazé zedún asé beggún notún aiccé de manúic, yián ekkán notún zaga. Toi onorá Allar waste, Allar uzu saiyaré sáde ítararé 1 kezi 1 kezi gusto hábaibolla kucíc goríba. Ar hás gorí onorá ze honókiyóttu zodi cé e maa bóinain iínolla kurbanolla kissú kissú modot goitté mone hoódde óile onorá eskrinor mazé uggúa lombor faiba, lastottu 050 lombor, ibár mazé kol gorí modot gorí faribá. Endilla bídiyor sáte iíno forman faiba. Ar hámaka onorá bídiyo aré cíyar gorí aré onorár fúañijja aijjar hañsé foóñsai dibolla kucíc goríba. Ar ekkán hotá hámica monot rakíba, aziya zodi cé ítarattu egana guccí otóba dhoóñr bái boinain ze honókiye kurban gorí fare de endilla tákito, bídiyor sáte duniyair maincór muúntu endilla gorí aré tulá nofoittó. Báiyain, onoráre Allaye diyé, onorá gorí faror, yiánor mazé onorá Allar cúkuriya goró, Allar cúkuriya gorónor fore gorib manúic iínoré ekka ekka rahámotor nozore soó.